Ia ena dua na siga ca era vakadomobula vei ira na tawa lotu, vei ira era bula tu vakaveitalia, era sega tu ni tu vata kei Karisito. Kaya vei keda na Sefanaia na kena wase e 1 ena tikina e 14 ki na 18. Sa voleka mai na siga i Jiova, sa voleka mai. Io, sa kusa sara mai na domo ni siga i Jiova. Na siga ni cudru, na siga ni ca kei na rarawa, a siga ni veivakacacani kei na veivakarusai, a siga butobuto ka loaloa, a siga ni davui kei na kaila ni valu. Au na vakararawataki ira na tamata ca, era na tagi kina na tamata qaqa. Ena sovaraki yani na kedra dra me vaka na kuvu ni soso, kei na lewedra me vaka na de ni manumanu. A nodra koula kei na nodra siliva ena sega ni vakabulai ira. O e kuria o Emosi na wase e 5 ena tikina e 19 ka kaya, sa vaka na tamata sa drotaka na laioni ka sa tavaki koya e dua na pera. Se curu ki male ka ravita na lalaga ena ligana, sa kati koya na gata. Eda na sega ni dro bula rawa kevaka eda sega ni solia na noda bula vei Jisu me vakarau. Kaya vei keda na iVakatakila ena wase e 6 na tikina e 17.